media no. Chwng tini o jaga Mongia kami RD block bai khopjak Holodia BC. Chini o jaga chwngno khobor rihokha chini takhuk Budra chairman, o BC ni chairman. Hwnkhe omo hai kheno chwng khobor mankha Facebook twi ba WhatsApp twi chwng nukha. Chini bukhukjwk Mongoti ni nukhungo bo bolongo thangwi mwkhwtwng rutukna thangchani, bo mwkhwtwng rok kholwi yakwi muya rok phalwi yakwi chajak sain saichungno. Hwnkhe bini nukhungo phainai bo hor dangjak, bini nok ham hwnya khe bo tong tongmani nok hor nangwi khambwi ses wngwi thangkha. Amoni bagwi bini tabuk kunu nirupai wngwi chwng khwnaui no tini o jagani jotono lukurok bini gana bachajak. Hwnkhe jeswk mansak bini nukhungo maichwk hoite glass hoite kunu kisu kwrwi kha, jotono ses wngwi thangkha. Amoni bagwi chwng bini kanmung hoite chumung hoite tubui nai chamung rok tubui chwng jeswk mansak rang bo kisa misa kwlangkhanai. O jaga norok Holodia BC ni je lukurokno nugwi tongkhana, borok jotoni chaitokmung baino jono khoksa khoknwi riwi nai bini nukhungo chwng tini sahajyo khaina phaio. Bo randija nok rok hoite kunu sorkarni hoite nok rok maya kho, ekmatro bata simi kisa manwi chai tongo hwnwi chwngno sao. Bwsajwk masa tongmani buini nukhungo hamjwk wngwi kaijagwi tongwi kha, bo phaimaya bini bai bobo kwrwi jaba. Hwnkhe tini khobor khwnaui phaikha, hwnkhe bwsai tongmani bwsai bo haino thwimani prai balokjak 10-12 bosor wngjak. Hwnkhe kwrwi bo kok sanani je haino sori kwlwi tongo, bini saka kunu energy kwrwi. Aroni bisingo bini belaino wngkha nok bokhorok bomna phonto kwrwi wngkha. Amoni bagwi belai kha dukho nanglaijak chwng jotono, jeswk sorkarni thani chwng nainai bini bagwi je nok rok rinani wngthun, je lukurok nugwi tongkha hwnkhe chini block o bo chwng application rinai, ponchayat o rikha, SDM bo chwng thangwi rinai, joto o lukurok jotono tongo bini nukhungni logi. Chwng omo hai kheno chini dophano hamjagwi nai, joto nukhungo no jeswk mansak chwng sahajyo khainani bagwi chaitogwi tongo chini bubagrani naharmung bai. Hambai. O taini kunu idea mani kunu saimaya, chini normal nukhungo tam tam chwng idea khainai mano prai kwrwi hinba nukhungni je manwi tongmani omo 70-80 hajar rokni manwi khoi wngkha, tai je nok tongma to prai nok kaisa kaisa omo hai bacharainani hwnkha hwnkhe prai 1 lakh 20 hajar, 10 hajar hai nango, prai 1.5 lakh hai rok, 1 lakh 80 hajar hai rok khoti wngkha bini nukhungo.